Makhal Mathel Manipur channel na mayambu ikot ona khurumjari ngasi su mayamgidamakta manipuri story makhak puduna laksari story asigi maming Laidina onba angang khungang amada pukchel yamna sengba matei manau ama lerami suba nomba yamna sukalami adumaktana yamna nungai yaifana wata padana palami sahi manga tara yum palakpa matam phawbada mamitta macha amada uba phangjaramdi macha laitabagi awaba du koknanaba haiduna matei manau anina phi amana laidi ama sarami hariba laidi adugi maming moranbi haina tholami hariba moranbi adu matei manau ani aduna macha dauna nusina loinarami numit khudingi moranbi adu makhoina konduna tuminei chatle nangalda na hong chaduna poraga purami sare tapakta macha pamlaga sapadona sai asumna nui khudingi tawrami makhoigi matawadu ubada kairo leikaina tumin nuknaba su yauri aduga nungaitaba su yaurami leikaigi minok moisa punamak matei manau anina nuktuna khanglami asumna phine saba laithibi moranbi adu nangalda poduna mama dauna numit khudingi thabal phaba numidangda chumangda thoktuna thabal isai saktuna masabu sumlami tha thapumton nacha morambi pubi sanam nambige haibong charong amata thadabirak thapumton aduga nong wawa chuban matamdana mangolda leptuna nungju isai saktuna masabu themduna tumhallami asumna masamakni khanduna mamaduna nusina luna jarami nupidugi matawduda nupaduna lona maiba panji sing yengduna macha pokhigadra hangjarami maiba panji nasu macha amadi sodana phangjagani hairakpadagi nupa aduna macha morambi adubu hena luna tawkhre nongmadi mamadu kaithel chakringaida mapa aduna macha morambi du popamduna lehore khanghoudana morambi aduna nupagum taroi matamadu nupa aduna kiboi khangboi laktuna langthokre aduga laidi adu mangolda taduna laikre masidagi moranbi adu mangol mayaiduda angangna kappaga chap manana tarakle nupadu kiman khibana sumagdomda chenthokuna leptuna laikre khanghaudana moranbi adu lengbugum tarokle nupa aduna agakpa matawduda ngahag yengduna laibadagi khungalomda thorakle tanjasida magi nupina kaithel halakpa chanaraduna paudu tambada nupi adu ingakna prap changakpada morambi adu leiramdrei ichado huina hodunga chenkraba jala khanduna machabu koithi thirai neha koithi thiruraga phamungda morambi ado tumduna leiramle mamadu macha leirambatuda haraubana kolkhatuna chupire aduga amuk phamungda tumokoi magi bungo haina themlamlaga mangolomda thuraktuna magi nupada hanglai angang sibu phamungga thambirambra masida nupa aduna kataidagi phamung nohe mangol maya sida lehobani karino ne haisiba phamung da kamdong leiramliba mati kari matawno he nupi nangbo aidi kibadabu loirene hera karigi kirino ichabo adugi saru iru jaruro chak thorang torom lage asumna haiduna chakhumda chak thongnaba changkhre matamasida nupi aduna chak thongna mawon khalami taibang panbagi mapuna makhoigi matau adu khangmang ngamdraduna moranbidu taibang migi thawai hapsilaba jala asumna khalakle asumna matamadu haukhiduna ahingi matam orakle ahing adusu mama mapana masabu nungsina konduna tuminnakre mama mapana tumthakhraba matungda moranbi adudi nungsiraba sahi ahumgi nupa masagi angang ama onthoroktuna phamungdagi hawalaktuna ka khudingi thungnaba chattuna sanarakle asumna tha khara haukhra matungda nongmadi matei manauna nungaina tungkhun talingaida taibang panbagi mapu laktuna mamangda hairare taw muranbigi mama mapa ani nabanigi natawdo aihak pele aibu ningjabagi mahai sodana phangjaro hawgalu haujimak nabani changduna nacha asibu asingba ising khiktok nathanungda konchinjau adumna tawrabadi mahak taibang mi oina asumok leiragani
ngasi ahingsi haukrabadi mahakki matam loire mahakpu amuk uge phanglaroi asumna taibang mapuna mangtak pirabada makhoi animak phukphu hawatuna watanare ahing aduda aseng ising nupa aduna soglure aduga khanghaudana angang aduda khiktok pire asumna angang ado muran bike chaktam amukhanna onba ngamdana taibang mi oina onduna asum laikre macha phanggedraba matai manau ado isor bu thamoi senga ningjabadagi macha phangeduna nungaina pankhre